Nyob zoo na, lub sij hawm no yuav thov siv peb lo lus no hais tsab xov los yog hais qhov kev qhuab ntuas no ya ncaj nraim mus rau peb tsev neeg Hmoob uas poob rau lub teb chaws ntuj tom qab, ntuj tom taug, uas yog peb cov neeg tsa Hmoob Suav los cov kwv tij Hmoob Suav txhua txhua lub xeem Hmoob hais tias tus twg yog Hmoob yeej yog peb haiv neeg, peb haiv neeg Hmoob na. Thiab nqe thib ob ncaj nraim mus ntsia nkaus rau peb tsev neeg Hmoob Nyab Laj. Tsis hais peb cov kwv tij ib lub xeev los yog cov mab cov Suav, kuv yuav tsis ntos txog, tiam sis yuav ntos txog rau peb cov luag tias peb tuav dab tuav qhua, peb yog neej yog tsav leej lub xeem, es sawv daws tseem yog haiv neeg Hmoob tseem coj txoj kev cai qub uas poj koob yawm txwv ib txwv qhuab ib txwv qhia ib txwv coj pug txheej rau txheej tis dhau tis los mus. Mas yog li no tam sim no lub zij ceeb niaj hnub no yog lub zij ceeb, lub zij ceeb tam sim no yog lub zij ceeb tiam 21. Lub noob neej ntawm peb haiv neeg Hmoob pib lub chiv keeb luaj hauv paus los mus rau niaj hnub no twb yog los mus lawm ntau txhiab lub xyoo uas Suav tsis txheeb lawm. Tiam sis hais txog peb cov Hmoob uas tau tawg rog nyob rau Suav teb los mus rau tam sim no kiag nws poob theeb tsam los ntawm 600 ntau 700 lub xyoo xwb na. Nyuam qhuav los lawm tsib rau tiam neeg no xwb. Yog li no tam sim no kuv xav muab tsab xov no hu ua hu tag nrho rau kuj muab tag nrho txhawm rau peb cov neeg uas thoob tsib noj paub tab hnov xaiv, uas cov laus neeg tuav dab tuav qhua, cov laus neeg tseem fwj xwm txoj kab li kev cai qub uas yog peb txoj kev cai uas peb ib txwv yeej tseem ntseeg hais tias muaj nuj nqis rau peb, thiab yog peb niam peb txiv poj koob yawm txwv pog yawg ntuj tom ub lawv ib txwv ib txhis coj peb los txheej dhau txheej tis dhau tis tiam dhau tiam los. Mas dua xab phob tias qhov tseem ceeb tshaj plaws hnub no yuav muab lub ntsiab lus thau los mus hais los mus qhuab ntuas los cuag los mus cem nej sawv daws ob cov neeg uas xws li peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob rau Nyab teb nyob rau Suav teb no mas vim no na. Vim kuv tau pom nej ib tug laus neeg twg tuag tsis hais Nplog teb los qhov nqe no mas Nplog teb los tseem muaj qee qhov thiab na. Cov raug leej twg lawm los yuav tau hloov thiab, tab sis Nplog teb no muaj tsawg zog lawm. Kuv yuav tham ob nqe, tiam sis nqe ib ua ntej no kuv yuav tham txog ntawm qhov fab peb tua tsiaj tua txhu rau cov laus neeg, los yog tej niam tej txiv los yog ib tug neeg, yog hlob yog yau yog kwv yog tij, tseem yuav txim txiaj npaum li cas los ib tsoom me kwv tij neej tsa, tsis tsim nyog peb yuav mus tua cov nyuj cov twm no ntau txog tsheej kab nkhaus ceev li no txog 10 tawm tus 20 tawm tus ntog pawg lug li no na. Ib tug tuag yog tuag lawm, nyob li tsev xyom cuab nyob tom qab luag tseem txom nyem ntshav muag los luag quaj quaj tsis txawj tag los twb cheem tsis tau, twb cheem tsis tau tus neeg ntawd txoj pa txoj sia los yog tus hlob tus yau los yog nws niam nws txiv ntawd nws pog nws yawg ntawd nyob raws lub siab xav na yom. Vim txoj kev ua neeg nyob txawj laus txawj tuag txawj yug txawj tuag. Yog li no no ces txhua txhua leej txhua tus yeej nkag tib kis xwb, thaum yug los kuj los tib kis los rov qab los yeej tuag tib kis rov qab mus tib txoj kab na. Tiam sis mas hais txog feem xyuam ntawm kam kab ploj kev tuag no kuv xav tias tsis tsim nyog peb Hmoob yuav los mus tua cov nyuj cov twm no txog 10 tawm tus 20 tawm tus li no na. Muab tua ntau phuj lawm nws yuav ua rau ib yuav ua rau tsev xyom cuab nyob tom qab tej tub tej nyab tej tub tej ntxhais xeeb leej xeeb ntxwv tej me tub me nyuam txom nyem, yuav tshuav nuj tshuav nqi na, yuav ua chaw leg ua chaw nyuab ua chaw tshuav nuj tshuav nqi tsaus nti tsheej phab rau tej tub tej nyab tau quaj ntsuag tom qab tau tus muaj kuj tsis luaj twg tus tsis muaj ntshe yuav tau mus qiv mus txais mus ntaus nthab ntaus tsev los yog muag liaj ia teb chaws muag vaj muag tsev los muag liaj muag teb. Ho tus tsis muaj liaj muag teb ntshe yuav ua zog txog hnub twg thiaj them tau. Qhov no mas peb yuav tau xyuas qhov tseeb thiab peb yuav tau los ntuas peb haiv neeg Hmoob kom txhob muaj ntxiv lawm. Nqaij yeej paub tias noj tsis tag, nej txawm kam ploj kev tuag no tsis cas pes yuav ua nqaij lwam. Dej cawv los ib yam nkaus, tsis yog tias kev lom zem, yog kev lom zem koj yuav tua tua npaum li no koj tua rau hnub uas tseem ua neej nyob es noj ncha nthwv teb chaws neej tsa kev hlob kev yau pem toj nram hav tuaj koom luag suab nquab npho no mas qhov no yog ib qho sawv daws nyob tus tsiav plhu liab ploog mas qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws thiab muaj nuj nqis na. Tiam sis feem xyuam tias thaum twb txoj pa hu tsis tuaj ib pa hu tsis tuaj tiag tiag li no lawm nce plag lawm, tseem ho los mus tua cov nyuj cov twm no txog 10 tawm tus 20 tus 30 tus li no nkhaus ceev li no no los peb yuav tau tso tseg, peb yuav tau txhim kho lub hloov pauv peb lub neej qhov no txhob ua li no ntxiv ib zaug lawm. Peb cov Hmoob sawv daws tsis hais nyob txhua lub teb chaws peb yuav tau hloov tiag tiag na. Feem xyuam no peb pom tau tias nim no peb cov hluas peb xyuas tau tias tsis ncaj ncees. Nws yuav tsis zoo pes tsawg txhawm qhov tias tsis ncaj rau cov tub nyab cov xyom cuab me tub me xeeb leej xeeb ntxwv nyob tom qab. Tsis yog tias tsis khwv tau noj lawm ua neeg na na. Yeej khwv iab khwv daw mas nyuam qhuav tau li no, tus npaj tau li no los yeej li no, ho tus npaj tau ib tug ob tug xwb los yeej khwv iab khwv daw. Qas niam tub se mas yeej tsaus ntuj nti ntshav muag los tej zaum tseem quaj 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 nco tus tuag tsis txawj tag, twb nco tsis txawj tag, chim yuav tuag los zoo nkaus yuav lawv qab los tsis tau. Nyiaj txiag tes taw lub rug los tseem ho yuav tau tua tsiaj txhu rau ntau npaum li no thiab no ces qhov no ces peb yuav tau txhob ua li no lawm. Xyuas yog tias muaj yog tus niam yuav tau hu txiv dab laug tuaj los tsis cav cuag cuab tsav, yog thaum txom nyem lawm cuab tsav tsis yuav los tau, cuab tsav los yuav tau txhob tu siab. Txiv dab laug tuaj ntaus ib tug xwb. Dhau qhov ntawd ntawd lawm yog tias npaj tau los ib tug cuab tsav tus txiv dab laug, yog tus txiv saib siab rau tus muam phauj yuav tau hu tus muam phauj ib tug rau nram tswg. Cuab tsav npaj tau los tau, tsis tau los cuab tsav yuav tsis tu siab. Nyob li hais tias xyom cuab ho tsis txom nyem, tej tub tej nyab tej tub xeeb leej xeeb ntxwv ho tsis txom nyem ho pab peem tau los ib tug cuab tsav ib tug muam phauj kiag xwb thiab na. Mas yog no peb kuv pom tau tias Hmoob Nplog los yeej xyaum li no los mus ntau, yeej hloov pauv li no lawm, tsis ua li ntuj thaum ub lawm hais tias ib txwg tub nyab los ib tug tub mas ib tug tsiaj, ib tug tub ib tug tsiaj ob tug tsiaj, tsis yog li ntawd. Ho hais txog ntawm tej tub qav tub num luag tias thwj lwm tub ncig luag tuaj txog txib tshwj kab kav xwm muaj li cas tsawg leej tsawg tus raws li kab li kev cai, ua raws li kab li kev cai kom kuv leg koj dhau koj leg kuv dhau xwb, tsis cas pem peb yuav mus npaj tau ntau ntau kom muaj seem muaj so rau ntawd los yog muaj tswv lwj ntxiag rau ntawd los yog muaj pov tseg rau teb rau chaw nqa nchuav ntws yam tias tsis yog siv raug cai los yeej coj mus siv, coj nqa mus noj mus haus raws li no ua kom txhawm rau xyom cuab tau kev quaj ntsuag tseem ho tau kev ploj kev pluag thiab. Qhov no mas peb pom tau li no mas kuv xav tias peb yuav tau yub tib los yog zoo tias peb yuav tau tsum tiag tiag, peb yuav tau txhwj peb cov rab cov qhua cov kev li kev cai uas peb ua dhau dhau li no na yom, peb txhob muab ua li no es peb yuav tau hloov pauv tiag tiag na. Yog ho npaj tau tub nyab npaj tau tub xeeb leej xeeb ntxwv yeej ua neej plhis plho yeej ho zoo, khwv yeej yog raws seem tes yeej muaj tau noj tau haus txaus, teb chaws yeej cav ncha nthwv yeej caij tsheb zoo tawm plaws rooj yeej hnav cev tshiab ua hnub ua hmo ntag, mus txog lub rooj zaum twg luag yeej yog ib tug raug muag yeej yog lub ntsej lub muag uas tshiab khiv tshiab kho ntag. Koj yeej yog ib tug yim neej uas noj haus koj khwv los mus rau koj cuab yim neej tej tub tej ntxhais xeeb leej xeeb ntxwv nrog rau cuab yim neej ntawd yeej yog neeg nplua nuj los yog tseem tsis nplua nuj los yeej nyob muaj noj muaj haus ntag no mas, thiab muaj liaj khwv noj khwv haus liaj teb los dav ho vaj tse los zoo ntag no mas kuv hais nej na, thaum ua neej nyob kav tsij tua rau tej niam tej txiv noj, tua rau tej hlob tej yau tej kwv tej tij noj, muaj kev hu plig muaj neeb kho muaj kam kev siv raws li kev pauj yeem kev txob kev txhawj. Thaum ua neej nyob nej txob nej txhawj ntawd nej hlub npaum li thaum nej tuag ces nej kav tsij coj los mus ua thaum tseem ciaj, kev neej kev tsav sawv daws tau tuaj nrog nws noj, hi ha ha txhua lub ntsej lub muag nyob rau ntawd zaum rau ntawd noj rau ntawd haus rau ntawd, npo nqaij ncho lug rau ntawd, qhov no yog qhov tseem ceeb dua. Mas yog no thaum ua neej nyob yuav sib hlub, tsis hais kev neej kev tsav, tsis hais kwv tij, tsis hais niam txiv tub, xeeb leej xeeb ntxwv, tsis hais tej hlob tej yau, yuav sib hlub sib tshua, yuav sib coj sib pug, yuav sib hu tuaj noj tuaj haus txaus, zoo siab txaus, luag txaus, lom zem txaus. Koj npuaj kuv xwb pwg ib pliag, kuv npuaj koj xwb pwg ib tsam, koj luag ib suab kuv luag ib suab, qhov no yog qhov thaum tseem muaj txoj sia nyob, yuav noj hlob yuav haus dav li cas kav tsij ua na. Mas yog no mas thov kom peb Hmoob hloov txoj kev ploj kev tuag. Kuv pom nej cov Hmoob Nyab Laj ne, raws li lub ntees no xam maj tua txog 10 tawm 20 tawm tus nyuj twm li no mas, nej muab ua tshaj teb tshaj chaw lawm thiab. Kuv yeej paub tias Hmoob Suav Hmoob Nyab Laj Hmoob dab tsi los nim no uas yeej muaj tus pluag yim lub neej hnyav tsis hnyav los yeej muaj na. Yog li no mas kuv thiaj li los mus tham ib los rau peb cov, nej cov Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Suav kom nej hloov pauv tiag tiag. Peb cov Hmoob Nplog 800 thov tua tsiaj ntau li no los raug leej yim twg pab twg yuav tau hloov pauv thiab txhim kho. Dhau qhov ntawd lawm cov coj noj coj ua coj dab coj qhua yuav tau los nrog ntuas ib yam li peb hais no, tsis yog cem ib tug twg los txob thuam nej qhov tsis zoo, tiam sis peb yuav tau los nrog thuam me ntsis qhov keeb qwb kho uas kab li kev cai dab qhuas dhau zog lawm. Peb yog cov nyob sab nraud peb pom peb yuav tau muab ntos thuam me ntsis es nej raug yim twg tus twg coj li no los mus lawm muaj dua los lawm los kom nws paub hloov pauv rov qab los mus ua qhov sib zog na. Kuv hais rau nej cov neej tsa Hmoob sawv daws, pem toj nram hav thoob txhua txhua lub teb chaws nrog kuv ho xyuas txog tej teeb meem no thiab, es ho nrog hais kom txhua txhua yim txhob ua li no ntxiv lawm, txhua txhua tus neeg no na, cov thib tias yav tas los ua li no na. Dhau qhov no los nej ob tsev neeg Hmoob Suav Hmoob Nyab Laj txhob tu siab. Qhov no tsis yog cem nej, txob thuam nej, qhov no yog ntuas nej kom nej hloov los mus kom cob tau haj yam zoo nkauj tshaj, cob xub tshaj qub xwb na. Nqe thib ob kuv yuav muab tshab plaws, tej zaum nqe ob no mas kuv yuav cem nej na, cem cov, dua xab phob yog cem cov nej cov Hmoob Nyab Laj, cem cov Hmoob Suav ntag. Kuv pom nej zoo li xws daim duab kuv muab tso rau qhov saum toj uas nej tuav txoj hlua nyuj rig rau tus pas ntoo no, nej tuav tus nyuj, nej tua nyuj rau neeg tuag na yom, los nej ntaus nyuj muab nyuj cob rau tus tuag no mas, nej yuav tau txua tswg txawb rau nram tiaj qhov nej yuav tshwm tshav los yog qhov nej yuav tua tus nyuj ntawd. Nej yuav tsum khi kom ruaj, txawm nej yuav ua ib tug tswg, kuv pom Hmoob Nyab Laj los ua ib tug tswg xwb, peb tsis ua li Hmoob Los Tsuas Hmoob Thaib, lawv yuav ua peb tug tswg los sib qhaib. Nej ua ib tug tswg xwb los tsuav ua kom ruaj txhos kom tob tus tswg kom loj. Yeej txhais tau tias nej tua nej ntawg rau nej mam cob rau tus tuag tag nej mam li los mus tua tus twm tus nyuj no tus tsiaj tus txhu no ces yeej yog lawm, tsis cas pes yuav ua kom yog li peb tug tswg los muaj tswg sib qhaib li Hmoob Nplog los kuj tsis yog li ntawd thiab. Tseem ceeb mas qhov yog tias nej ntawg rau tus tuag cob tus tsiaj rau tus tuag lawm ces nej ntaus ces mam los tua tus tsiaj ces yeej yog lawm, ces tseem ua li cas los yeej tau. Tiam sis kuv pom tau tias nej cov Hmoob Nyab Laj Hmoob Suav kuv yuav cem nej na, thiab kuv ntseeg hais tias ntiaj teb peb Hmoob sawv daws hu li muaj peb cov Hmoob laus neeg tseem ceeb thoob tsib hnov txaiv, cov paub tab kuv paub tias peb yeej thuam ib yam, peb txhawj xeeb ib yam, peb cem nej los ib yam, peb yuav cem kom nej hloov, peb yuav thuam kom nej pauv. Qhov no mas yog tej qhov tsis zoo kuv pom xws li hais tias nej tuav tus tsiaj ntawd txog plaub tsib rau txoj hlua khi tus tsiaj ntawd, tej zaum tej tug nej muab tus nqaj coj los mus khi twb rau tus nyuj ntawd nrog txoj hlua sib khiab los mus ntawm qhov ntswg los yog ob tug kub ntawd los mus rau tus pas, tus ntoo uas nej tuav ntawd kom tus nyuj txhob zoo nrau nej xwb. Ces nej muaj txog kaum tawm leej xya yim leej los zias tus phaw nyuj phaw twm no ces ob tug txog ob tug peb tug los mus rho taus tua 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 ces los mus ntaus ces ntaus tsis raug tus nyuj lub hauv pliaj li lauj. Ces ntaus ces nyuj feej tod feej tod ces daj daum pem daj daum tod dhia tod dhia pem ces ib pliag tseem muab nej nrau ces nej tseem tuag thiab. Ces yog li no ces tus nyuj tseem ho dim thiab lauj, tej thaum tej tug dim lauj ces raug mob li ntawd ces nyuj thiab twm ces ntse ces khiav tuam phov ntws lauj ces nej twb cob tus tuag tag tab sis txog kiag nej nrhiav tsis tau tus nyuj tus twm ntawd los tua thiab lauj hnub ntawd na. Kuv pom mas kuv pom tej xwm txheej zoo li no mas hais txog siv rau fab kam ploj kev tuag mas nej tsis ua laj iaj li mab sua hais, nej tsis ua kom ruaj, nej tsis ua kom khov khov khov, nej tsis ua qhov kom tus tsiaj ntawd yuav tsum nyob ntawd ib tau ob tau xwb tus tsiaj yuav tsum tuag lawm los yog tus tsiaj yuav tsum ntog lawm mas thiaj yog. Tom qab nej ntawg tag tus ploj tus tuag ntawd tag, tus nce hauv toj ntawd tag, nws lees tag, nej mam li los mus txiav hlua mam los mus ntaus tus nyuj no, tiam sis nej yuav tsum khi ruaj ruaj rau tus cov tswg li Hmoob Nplog ua Hmoob Thaib ua, tsis pub dim li ntag. Heev kawg mas peb tau, heev kawg na, yog hais tias ncaj kawg kiag tus, tsuas pub kom tias ib tau xwb, ib tau los ob tau xwb mas tus nyuj twb ntog lawm. Mas dhau qhov ntawd ces twb yog los txo, tus nyuj twb puag cheej los tus twm twb puag cheej ces los txo tes txo taw lawv npaj phais npaj no ua tseev ntawd xwb. Mas yog li no, kuv pom tau tias nej Hmoob Suav no, nej muab tuav txoj hlua ces ob peb tug leeg rab taus ces ib pliag taus tseem rov qab los ya los raug neeg lauj ne, kuv pom ne. Ib pliag taus raug neeg, neeg tseem tuag lauj. Tej zaum kuv pom ib tug hauv no nyuj tseem tuam phov ntws los nrau chob yawg plab thiab lauj, yawg tuag thiab lauj ne. Ces txog ob tug peb tug sib tw leeg rab taus sib tw huas ntaus tus nyuj no, tus nyuj feej tod feej tod ntaus twb tsis raug thiab lauj, ntaus npleem mus npleem los rau tej plab nyuj, tej ntsov nyuj, tej taub hau caj dab tsis raug qhov chaw tuag, tus nyuj tsis ntog li ntag. Ua ib pliag nej taus rov qab los sib npleem rov qab los raug nej neeg thiab, nej neeg rov qab raug mob, nej rov qab tuag thiab. Ces kuv pom tus nyuj daj daum los mus nrau ib yawg tab tom tuav rab taus, ces ob yawg tab tom ntaus, sib pab ntaus tod, yawg thib peb no tab tom nqus daj ces tus nyuj twb tig kub tod rov qab los nrov nphooj yawg tom no pov rhees thiab. Qhov no no mas yog ib qho tsis zoo na, Hmoob Suav na. Cov neeg tsa Hmoob Suav, peb cov kwv tij Hmoob Suav uas poob qab nyob rau lub ntuj qub qab, Nej yuav tau hloov pauv nej lub xeeb ceem lub laj lim tswv yim uas nej ua li no. Lwm zaus nej yuav tau txhom tswg kom tob tob, cov tswg kom loj khua ntag, yog twm loj nyuj loj nej yuav tau txhom loj, nrhiav hlua pluaj hlua zoo, hlua ruaj tshaj plaws los sib cov kom tib tib kom qi, hnia kiag tus tsiaj ntawd hnia kiag av ntag. Nej mus nim no uas muab lau cuab tsav pub cob rau tus ploj tus tuag tas nej mam los txiav txoj hlua, nej mam los ntaus tus nyuj tus twm ntawd raws li qhov nej cob tau tus tuag tag lawm mas thiaj li yog na. Ho Hmoob Nyab Laj los kuv cem nej na, nej khi tsis ruaj nej ua ib tug tswg xwb. Kuv pom nej Hmoob Nyab Laj mas nej ua tswg ntag, tshwm tshav tshwm nra mas nej ua tswg, nej tso rau nram tiaj ntag, nej muab cov twm cov tsiaj nyuj ntawd coj khi nrad ntag, tiam sis nej tsis ua zoo thiab ib, tej zaum nej khi tsis ruaj, ces nej ntaus ces tus twm dhia mus dhia los tswg plam khiav lawm thiab ne, nej nrhiav tsis tau los tua rau tus tuag thiab, tab sis nej twb ho cob tus tuag tas thiab, qhov no nej txhaum. Qhov ob, nej tua tus twm ces nej mus ntaus tus twm los tus nyuj ntawd ces tus nyuj los tus twm ntawd npleem los yog tsis raug nws nti no ces ua rau txoj hlua nej khi tsis ruaj ces dim lauj. Tau dim ces tus nyuj tus twm ntawd khiav mus rau neeg rau ub rau no nej ntes tsis tau thiab, dua tom hav fab hav zoov thiab nej nrhiav tsis tau thiab. Nej cov ntees muaj qhov puav peb pom zoo no mas tsis yog kev yog cai, tsis yog txoj kab li kev lw dab qhuas lawm. Tus tuag twb yog tus tuag, nej twb cob ntawg rau kom cuab tsav ntawg rau txhib ntawg twb lees tag, nej tseem ho coj los mus ntaus ua rau dig, tus nyuj tus twm tseem ho nrau neeg tseem ho khiav dim thiab, tu hlua plam hlua khiav dim lawm thiab. Qhov no mas yog ib qho nej ua tsis yog kev yog cai na cov Hmoob Nyab Laj na, kuv xav kom nej hloov cov neej tsa los cov kwv tij sawv daws. Mas kuv pom nej li no kuv xav txob thuam nej, twb tsis yog kuv xwb na, kuv yeej paub tias cov laus neeg thoob tsib hnov xaiv cov coj no coj ua, coj dab coj qhua ib txhis peb lub noob neej, yuav sawv ua nom ua tswv, yuav sawv ciaj fab ciaj fwv, yuav sawv ciaj laus neeg, yuav sawv muaj ib tug tub cag txawj ntse thoob tsib hais lus meej pem los yeej yog qhov nej yuav tau tuav lub qauv tshoob qauv kos, tuav lub qauv ploj qauv tuag no los mus rau nej tej kam li kev cai dab qhuas qhov poj koob yawm txwv txheej dhau txheej tis dhau tis tiam dhau tiam peb ib txhis neej txhis tsav uas peb tseem coj tus dab tus qhua qub, txoj kab li kev cai qub, sawv daws yuav tau fwj xwm kom ruaj ruaj zoo zoo na. Mas txhob ua dau dig li nej ua lawm cov Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Suav na. Kuv pom nej ua li no nej ua tsis txim txiaj li, nej ua zoo nkaus li me nyuam yaus ua xwb, ua tsis yog ua li neeg laus ua, tsis yog ua li nim no uas kom tau noj, ua kom plam xwb. Mas qhov no tsis yog ib qho kev lom zem rau nej coj los, muaj ib tug laus nce hauv toj lawm nej ho yuav los ua si li no lauj. Mas yog li no kuv xav tias nej yuav tau hloov pauv nej cov xeeb ceem yam ntxwv, hloov pauv nej txoj kev coj. Ib qho txias twg los ti nthav nej yuav tau paub txog tias ntawm kab li kev qhua mas kuv tsis thuam txob thuam nej, nej muaj nyias raws pab raws pawg mas kab li kev qhua sawv daws ntseeg tau ib txwm coj los. Tiam sis hais ncaj hais tias qhov kev los mus tua nyuj tua tsiaj tua txhu, qhov kev los mus khi tsiaj khi txhu uas tsis ruaj tsis zoo no, kuv pom nej cov Hmoob Nyab Laj ua cov ntees ploj ntees tuag no nej tshwm tshav na, nej ntaus cov twm thiab cov nyuj no dim coob tus lawm lauj. Tej zaum tseem nrau nej ne, nej tseem tuag nyob tuag ib tug ntxiv thiab. Tus tsiaj tseem khiav tom hav fab thiab, ces thaum tus tsiaj no nej ntaus ob peb taus li no yog tsis raug los nws raug mob na, ces yog phaw twm phaw nyuj khov kho li no ces nws lawm khiav ceev tshaj plaws thiab nws qhov muag liab ploog mus nyob tom hav zoov ces tseem tshaj tus nyuj qus, tseem tshaj ib tug tsiaj qus lawm. Ces yog no ces nej mus nrhiav los yog nej mus taug qab taug lw los yuav ntes tsis tau rov qab los lawm thiab qhov no na. Mas yog li no mas yog tej qho no tej xwm txheej zoo li no mas nws tsis zoo rau kam dab kev qhua, tsis zoo rau tej kab li kev cai, tsis raug raws li lub hauv paus neej, noob neej ntawm peb Hmoob txoj kab li kev cai kab li kev lw uas dab qhuas peb ib txhis ntseeg peb ib txhis coj. Ib tej niam tej txiv tej poj koob yawm txwv thaum yeej coj peb los mus qhov no mas nej tsis khaws tau zoo lawm. Mas yog li no, kuv xav hais tuaj rau nej cov Hmoob Suav cov Hmoob Nyab Laj li no thiab. Feem xyuam tom ntej no kuv xav tias txij no hnub no tod nej hnov kuv qhov clip li no lawm, nej hnov kuv qhov kuv lus kuv muab tuaj hais nej thiab cem nej los yog txob thuam nej no lawm, thov kom nej hloov tiag tiag na ib cov kwv tij neej tsa txhua txhua lub xeem neeg uas tseem nyob rau ntuj qub qab nyob rau Nyab Laj teb Suav teb. Nej tseem tshuav ntau yam ntau tsav uas nej tsis zoo hais tias nej cov tsis tawg teb tawg chaw tsis khiav mus khiav los, nej yog cov ib txhis yeej nyob rau lub ntuj qub qab thaum peb Hmoob ua rog nrog Suav ib txhia ho tawg los mus rau Suav Tuam Tshoj los hla niam dej neb dej ntsuab los mus nyob nyab teb Suav teb los mus rau Thaib teb Phab Mab, muaj txhij muaj txhua nim no thiaj tawg ntau nthwv. Tom qab no los mus thiaj thoob lub qab ntuj khwb tag txhua lub teb chaws thiaj muaj peb haiv Hmoob mus nyob txhua. Yeej vim li ntawd tiam sis peb kab li kev qhua kab li kev cai peb tseem khaws ruaj ruaj, peb pom tau tias qhov puav nej ua tsis yog, nej nyob tom qab tab sis nej ua tsis yog kas qhov lawm. Tej no tej xwm txheej zoo li no nej txhob cia plam, txhob cia puas, txhob cia ua dog ua dig, ua li me nyuam yaus ua, ua li poj niam ua, tsis yog ua li txiv neej ua na. Tej no mas kuv xav kom nej hloov pauv tiag tiag na. Dhau feem xyuam rau qhov tom ntej no, ua ntej yuav kawg daim video no yog qhov clip no hais rau peb tsoom coj noj coj ua, tsoom niam tsoom txiv pem toj nram hav, muam phauj yawg laus, cov thoob tsib hnov xaiv, cov coj noj coj ua khaws dab khaws qhua, kab li kev cai tuav ruaj txhua txhua lub xeem neeg, hu li yog peb Hmoob xwb es cov tseem coj dab coj qhua zoo li qub los yog cov tseem coj txoj kev cai qub, sawv daws los sib koom tes los sib txob thuam qhov tsis yog, tiam sis sawv daws ho los qhia qhov txhim kho qhov kom ua yog ntawd kom haj yam ruaj tshaj qub, es kom khaws coj los ua tshuaj txim txiaj muaj nuj nqis rau peb tsev neeg Hmoob es tom ntej no kom peb thiaj tsis muaj kev txom nyem tsis muaj kev txob txhawj na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws es kom tsis hais nyob lub teb chaws twg los pom qhov zoo, yog hais txog feem xyuam dab qhuas los yog qhov tiv nthav li no los lawm txog ntua lawm los kom peb pom yog qhov zoo nkauj rhib rau peb haiv neeg Hmoob sawv daws, es txhob ua tej qho tsis zoo li no li cov Hmoob Suav Hmoob Nyab Laj no ua rau tshwm rau saum huab saum cua ces yuav ua rau peb tej tub tej kiv tom ntej no tus puav yog tias kawm tau kab li kev cai, coj tau no ces nws yuav khaws tau qhov zoo los coj. Tsam ib tsam ncaj cov tub cov kiv uas ho tsis khaws tau thiab tsis kheev pom los tsis tau pom dua qhov ua li cas thiaj yog no ces ib pliag lawv yuav mus xyaum tej qho tsis zoo li no los ua ces lawv yuav los mus tuav hlua nyuj ua dog ua dig tsis muaj tswg li. Es ces plaub tsib rab taus plaub tsib leeg sib pab ntaus tus twm tus nyuj ntawd na, phaw twm phaw nyuj no dhia mus dhia los ib pliag nrau neeg, haiv hwv rau ub rau no, chob neeg, nrau neeg, tsuj neeg. Ib pliag tus twm tseem ho dim thiab nyuj twm ntawd tseem ho dim thiab ne, phaw nyuj phaw twm tsis dim ces qhov muag liab ploog khiav tom zoo tseem tshaj ib tug nyuj qus ib tug tsiaj qus na. Mas nej mus taug qab los yuav tsis tau lawm. Ces zoo li cov Hmoob Suav Hmoob Nyab Laj no mas tsis yog ib qho tsis zoo na cov kwv tij neej tsa sawv daws na. Yog li no sawv daws ho nrog kuv muab hais rau sawv daws kom ntiaj teb sawv daws nrog hnov es sawv daws ho ib leeg ho hais ib los rau lawv cov Hmoob Suav los yog cov Hmoob Nyab Laj xws li peb sawv daws puav leej yog peb Hmoob sawv daws cov neej cov tsav cov kwv cov tij xwb thiab. Tab sis lawv ua tsis yog qhov twg lawm peb yuav tau cem, yuav tau hais, yuav tau txob thuam lawv kom lawv paub txaj muag paub hloov. Es tom ntej no kom txhob muaj tej xwm txheej zoo li peb pom ua ntu zus tam sim no ntau nyob hauv YouTube na. Yog li no no mas Hmoob yuav tau hloov tiag na Hmoob na. Hmoob Suav tuab nto mas Hmoob Suav Hmoob Nyab Laj nej kuv pom nej coj tsis zoo tiag tiag na. Mas nej yuav tau hloov pauv nej cov xeeb ceem, thaum muaj ib qho chaw siv li ntawd nej yuav tau txhob ua li no lawm. Yog nej ua li no mas yog ib qho yuav puas dab puas qhua na, yuav muaj kev puas tsuaj rau nej tej tub xeeb leej xeeb ntxwv tom qab li kuv hais nej. Mas nws yuav yuam dab yuam qhua, nws yuav tsis coj xub zoo nkauj. Yog no mas nej Hmoob nej yuav tau hloov na.